Matam asida yamna pikpa khul ama leirami. Khul asi mi yamna taramde amadi leiriba mipum khuding asi yamna nushinaba amana amagi awaba unaba nusi chanana leiba khul ama oirami. Aduga leiriba khul asigi lamna Yaisikol haina kaurami. Ningthau panba leibak ama khakni chingni ikoi koisundura leiba lamdam amani suba nomba loina kali khul asina leiba mipum khuding Jingkaduna pat turen kumduna thabak subana leiriba lamdam asigi sil tanpham ama oirami. Nongna phudit phuba makhai salai khangdana chui thabak suba yadabana maram oiduna mipum khuding yum yumda lei. Numidang wairam oirakli anubu nong mangbana yamna thengba ma oihankhre lambi lamzau kaya mi zate tumit phawba paidi haiduni anubu mi amagi napada nattana khunja singna tarakli angang ama hikna kappagi makholado khonjel aduna mipum khuding pukning changsinduna khonjel adugi maikeida chatningba ma pokhali asum angang aduna kappagi makholado taraga imungda mai tektuna Chuchak chadana leiba matai manau anido wari tawi. Thoibi mapureba tombada yengna. Tamro nupa angang ama hikna kapibase ha kanagi machano khangde onthongna kanna kappe nongga chubaga kaidawrabano khangde angang ase. Hoini nangna haigumdana inthongna thina maching phattana kappe mama mapani do kaidawraga leibano khangde aikhoidi Imitta icha uba ngamdrabanina migi macha ubase yamna nushise tomba wahai asi hayuna mapukning ado nushina leirami magi nupagi mataw aduda Thoibi do amusu nungaitana hairakli khalluranu nupa nangai gi laibak asida icha haibado tamamdraba male penthokpa tamduna aikhoyani nushina leiba nattana kanada karibu hairogani natrado chumi nupi Nangna hariba wafamado Mina magi macha singdo luna tawba uraga kalakpa mapui Miyoiba ama oirubana Hoida nangna haribado ay khallaroige Matay manaw oiba anido wafamasi hainaduna mumon nokna lei Haina hauzikti matam sukhang haude haukiba Aduna numidang matam oisinkre Khul lekaido chek mok kesu laukhitre Nong chubana maram oiraga lambi lamkhangda tumit phawba paidre Numidangi matamni yamna thengba natti khulladuda chingya taba yaba lambi matai aduda uzaw magi makhongda angang pisak ama leiri mapa kanano mama kanano khangba natti angang adu kappa yaba kapamduna waraklaba male tuminna amuk leikhri matang adudani mafam aduda Tandan gumlaba macha kaya ama paiduna manak aduda naiduna leiba asumna mikup khara ama leiramaga chinglo masak hinbi ngaroi saban ngambi lainura ama matam aduda saphong lakle phanek adu phiron chingkhat set apama phi ma ilami kokta urik ching thetli yengbada oba kanadi pungaw ngawraga taraga leigani lainura magi phasaba maithong aduda kaigino khangde Imak maksina leiri kai pendaba leirabano khangde lainura asigi ahangba akokpa mafam yengduna tapna ningkhang phamdai mathwai nungaitana leiri angang nawa aduna tumduna leibana manak aduda angang nawa ama lei habase khangba nate mikup khara asumna matomta ungba yaba ungraga chimbal adude tapna yam pendana wahi khara hairakli matomta tasanaba maongda Ingaw na leibasi kayamuk yamna kairabano khangdimi lainura aina lai pakhangdi irang tawbasibo kayamuk yamna kairage leithaklonda leiba lainura oirabasu leinunglonda leiba lai pakhangdi irang tawbasi yade haiba amamuk leirabra haibanida ayam sauningi makhoina ese angangni haina cheibani ai khangeba moise yam phatre aduna ai malem tabang palasida leiganeba moina thiba la asu ai chatloiba Asi haizaduna ipom-pomduna lei matang adudani nakalda ngasai di tumina leiramba angang ado hik-hikna kapai khonjel adu tabada angang aduda khangyeng-yengi ure mitmangda leiriba angang masado madu ubada angang adugi manakta sangsinduna taibang miyoibagi macha ado pamkhatchei mathanungda
Lai nupi ado angang aduda yam nusina yengi. Adok nusiba angang adugi maithong aduna mabu pumsung hek sungmi. Momon tawna yengi. Kapamba angang adusu mi amana pamkhatpa sida tuminna laikre. Kappadu tokre. Mangonda yengduna lay angang ado. Matawodura lai nupi duna. Kayada nushiri yengo. Karamba miyoibano macha asuk nushiba sibo mapam masida thamlamliba sibo. Itokna nushi khangkijreda makhoise. Lai kuina phawba pokke haibada pokpa ngamjaba miyoi mapokni. Angang adu mabuk lamlaba male amusu kaptogi piri tawrakle. Matawaduda to kapkanu. Kamdawni sidi mabuk lamlamlani. Lai nura adu wakhal munna khanduna lay. Aduga khanba yaba khallaga tapna chimbaladada hairakle. Aina pamiba angang asina kaptanaba mabuk thannaba tho'u. Haibaga tawbaga sangom thorei. Asum tawna angang ado pamduna mabuk thanna sangom pithai. Angang masa adu mabuk thallaba male. Amu isisiba makhai tumkhre. Hene nusiba haibada oiri matawado. Lai nupi duna tapna hai. As kamdawni di lai nura oirabasu icha pamlakli. Nungairamnida mama oibase. Asuk nusiba icha ama leirabadi awaba khuding loina hek kokkanida aidi. Aibu angang asi yoktuna leirisirane. Oida hanubi amagi saklon lawduna ai mama mapa leitraba angang asi ai yoklage. Ichi singna aibu thiba lakchi phawba ai leibadi kaida leini tawriside. Wakhalado munna tare tara thokna munna khanduna lei. Nupi adu hanubi amagi phibumda onkhre. Aduga chingyagi thel aduda leiriba sangmacha mi kana ama leitraba aduda laktuna leirami. Taibang miyoi bagi saklon lawrabanina chatna lonchet ado chatpa horami lai nupi ado. Lai nupi aduna angang adubu ningthina konduna lei. Adubu mi ga lai ga kayam koina samnaduna loina tinaduna leiba yaga tawribado. Yeng batai taibang semba mapu mahakna karibu tamiba. Pumnamak asi mapu mahakna sinba thausin oiramgani. Lai ge leipaktani. Manaw nupi mangaw thibi aduna sauduna chatkrabada machin manaw makhoi kharado punsinduna watana duna leiri. Lai nupi duna machida yengna. Ichihal ekhoi sumaina sum leiba sinadi yaroye. Aduna chatlesi inaw bu thiba taibangda. Natradi ekhoi khuding awaba taba tarimi. Asawbana mang thaduna leiriba oibana machi ado manaw nupi sida hairakliba wa asi tade tumina lei. Adubu asumna kuina leithokpana afaba oirei khanduna masi aduna saurangna tatna hairakli. Kaigino ekhoi inawa tombi asina asuk yamna haina saknaba yadriba. Magi maramdagini ekhoina michei sariba. Hojipu kadaida ekhoina thidoino haiba. Masigi wa aduda amana mukhumi. Lairamlen koina chatuna thiba tabani asumna koina leithoklandi afaba oirei amuk hena awafamna tarani. Ipa aduna ekhoigi nakta laklaga mabu leiramdi haiduna. Machin manaw nupi makhoido asumna wa tanaduna makhoi punna mangkiba manaw nupi atombi asibu thiba chatkirami. Lairamlen leithaklon khuding koina chatuna thirami. Adubu phangba kauba leite. Lot ke yauna lotkre. Aduna machi makhoi mayamdu mathayamna sarami. Adubu makhoigi wakhal aduna manaw nupi asina miramda taibangpalda chatlamgani haibadi makhoi khalamde. Koina chattuna thiraga phangdraba makhoi mayamdo punsinaduna watanaduna amuk leirami. Ichehal karam tawni thima phangdre. Ekhoina khara chei haiduna ekhoibu warauduna chatkraba mali. Magumbi amana lotke lotlabada kadai phawba lotkani haibage he aina phangnaba thigani adugani mabo matik chanani aina warakan. Masi oiribi lai nupi do yamna kanna saukhre. Masi na kanna sauba do uraga ahenba wa ama hainadre manaw nupi singdo kiduna tumin leirami. Somdana taibangdani taibangda hingiba thawai panba jiba khuding mamitta masa urabadi masa singbu yamna nusi. Sangsara aduda machadi henba kana ama leiti haina hairibani. Aduna masa kaina maisakna hikna masa bu ningsing kaptuna leiri langlena do.
Masana kappadubu taraga hena sauningba oiribani imung aduda leiriba makhoi mayam adudi maramdi machanupi amakhak yauzabi asi nattaba lichat chatlubana awafamda tarabani Memsa adu saurangna masagi kangthol machi aduda git launa phamthai aduga kappiba machanupi aduda yengna mi takhini matagom tapna wa hairi masagi makko aduda haiphet induna hai ikai khangdebi nakse mau nate lesabi ni nangna kappido maram charibo mina tatraga kaini khangani ha atuk yamna wakhal yawtrido kaigino Langlena du mamada pina thallaba mityeng ama yengi aduga tapna asuk koiba matamse khangbai haba khangdana lae miyamgi minok maisa aduga kaigino icha aduna taibang phorokpaga ima hoina icha bun setuna poribadi ai hecha piyo ima yaroye ai hecha mangba yaroye ma kari angang nune nangbu ima gi langlen Inthok na wakhal tani da ko nangse imana nangi na cha dubu karai da thamdoino aisu isuni kaigi nusiroi adubu laibak thibana angang aduna taibang phorokpada thawai yorokti asibo ina lai aduna nangna wakhal tajringe angang adu phumure haibani ne nangbo memsa masanupi da semsin sajinba masana thajaba yanaba wahai kharasi haibani tasengna angang adu lamhang adu da mi kana amana udringe thamamlabani Langlen mamagi wa aduna amuke hena thamoi kaire nushiba kainabagi mathakta macha kainabagi amuk oigedawre angaubi haibado Langlen kaptuna hairakli mamada nushina yengduna Ima kaino nachai mapok asida thokliba thodok mayam asibo aina kaya soiba ma tawkhiduna chaina kaya ase iphamda piribano ai ware ma nacha ware Asuk waba punsinjida nachai hinkidroi ma ai ware Masa kaubadina mamau oibido masana kappa adubu taranga yamna nungaizade Masa bukonduna tapna themi Ima leiri sidi isagidi nabunga masu leiri kai jana hena wagani haibagi imana nangidamakta lepli haukrabadi haukre haina khallo Imagi langlen isagi laibak asumna thoklo haiduna thoklibani pumnamak asi isorgi kumhai magi kumhai rol oiba aikhoina pumnamak asi thengna bangamnaba chatpatabani dana asi haina masabu themi mama memsa mana tawriba thabak asi yamna phatte masagi khalini haiduna langlen tapna ima ta thoibadu nomata aigi na hakta laktris kaigino Mana hairambani matam khara yumda leiramo ai soidana namana chabalo balaki haidana Bema pofamado amuk hanna hairagano nangse lesabini nangi nupa thoibado leikijre haibase imana kayara khayo haibage nangse mimangda lesabini nangna nupa aduga aronma mari thamubagi nang wazabani dana adubu hawkhre pumnamak hawjikti kaisu khalurano awaba koktuna nungaina leirani haina khallo nungaina leyo masagi awaba sibu yengba ngamdraduna wafam kaya ama hairibani mipsa adubu mahaksu masa asina udraba matam lona kapibani sangsara sida leiriba mama oibi kana amana masa ningol singna wari hairaga leiba ngamba nate langlen tapna wa ado makha tarakli ima nasai punsigi asumna wahada leikrage ai kana amada awaba piba pamdre laibak thibi aide penthok patamdana mapok asina loiba ngaiduna ai leirage ima somdana ahingi matamni tanglo mana chinglak matam aduda lai nupi aduna onba hanubi aduna apikpi angang adu sumi angang aduna tumkhre haiba khanglabada lai nurabi phibamda sat amu onthorakli Lai nupi aduna tumiba angang adubu yengna laibak thiba miyoiba haibado nawa nangsu oiradobani ko kanada karisu asoiba nattaba nangse nangbu popa palemba thausoibana awaba thengnadori awaba kaya ama tarani nusi khalurabadi miyoibagi mapok ase
Asi haina lai nupi aduna angang asi kamdongba angangno kaigidamakta mahakpu hunjektuna thamramibno kanagi masano haina khangtoklagi khanduna tapna tomiba angang adugi khudang ado paiduna mamit chenna usinduna yengba horakli asumni yenglabada lai nupi aduna angang asigi maramda loina khangi khangdaba ama hek leite haukiba thaudok amadi lakanoriba thaudok khuding loina hek uba ngami lai nupi ado tapna angang adugi makhut ado tapna thadokduna matomta haizei kaisulanjadaba angang asi ingkhalakpagi phathaba khanthaba ngamdraba wakhal haksagi ithil aduna henkibana awaphamna tarido kamdawni tawrisini mama asina kayada wana leideba aina tawriba asina kari kayam kuina lai nupi oina taibang miyoibagi macha asibo yokpa ngamgani kai matawno tawriba mataw asibo lai nupi edo tawbam khangkhidre masa ado apunaba amana puduna wakhal lawsing pumnamak phaksinduna ungduna laikre mikup aduda hanubigi saklo lawkre kauthoklui mahak ase laini taibang mi natte haiba aina kayam kuina angang ase sinaduna leigani isi meyamna aimu thiraklabadi ai chattaba yaroi matam aduda angang ase kanana sinaramgani yamna supikli angang ase duna ai pamba yema thidaba yaroi lai nupi edo khanba yaba wakhan khalli adubu oiba yaba amata magi kok aduda thokte adubu minusi chawbi thawjal pinabi haibi oirubana angang asina chawju phawba yokpiragi tungina thokpa laksarasunu makhalli asumna tawna haukiba nongmadagi nini humni hapta amani thabum ama haukre angang adu khara makhai chawrami nongmagi numini masin manaw anido leptuna mangol aduda awaya khum tawduna leiri tombagi manaw nupa aduna tombana yengna saurangna hairakli wahai khara tasogi dina sa yawba nati aduna hingol saruk asi aigi mingda loina palasi haibani hayeng ahal oirakpa matamda aigi ichana loina yengsindauri na khoibu luna chana tawduni aigi ichabu nungaina thamnaba amukta tawsi taso aduda tasona mateng khara tawboina nanaw aina hairibo wafam asi amukta yabiyo tomba munna yam munna wakhal tawduna manaw nupa asina hairaklibo wafam asi munna tai nakal aduda magi nupi adusu mangonda yengduna lei tomba manaw nupa da yengna tapna khumlai nangna hairibado yamna phai khangi taso aigi mitta aigi chadu uba ngamaroi haiba adubu hingol ming on bhaibadudi kona tawrasi aikhoisu ahal yamna oisinbo oidri khara leiraga khanaba yaba ngaktani haujisu aikhoina noigi mating tawri nangi na sado aini isagumna nusiri icha ama nushibadagi tadana icha aduna haiba khuding mapa sawaina loina tawri mayambagi wa adu taraga hena sauningba haibadu oiri maramdi mana khaliba asina hingol lantum khuding magi oiraga kai duna jamaning tawna makha tawna leirage sini wafam asi magi wakhaladuna khanduna hairakpa wanate magi nupine insinduna hairakpa wani kainoda tasogi wadudi aibu yamna thajadaba mali aina hairibo wafam asibu kayamuk yamna kairage munna mutta khanthabiyu wafam asi haiduna manaw nupadu sauna magi yumda changkhre noktuna lehowi intho ida haina khanduna lehowi tomba amadi chawbi makhoina matai manaw anido thabak sumba chase haina makhoigi phamlomda haunaduna lai yumda sumak nesinduna leiraga wakhal waba heli haina thabak ta suna bahotna duna leirami asumna lakpana haujiti makhoigi phamadu yorakli thabak suba haudringai sang manungda changduna ngehak phamkhige lamsang lakpagi wai haiduna pothaduna leirami chawbido tapna mapureba tanabagi maungda wa haiba horakli nupa aikhoini se handak mapok asigidi nungaina leyo haina tamlamdraba khangdi wakhalase ingna chikninge haktam bulai bangamdi tawrise kaisu hena khallunu danupi ai lerisidi nangidamak ai ledingai kai watkani naning tawna leyo adubo nang aigi laibak asida handak mapok asigi icha haibado tamnamdraba male
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯇꯥꯏꯅꯒꯅꯤ? ꯅꯨꯄꯥ, ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯁꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯣꯏꯔꯝꯁꯤ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ, ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ, ꯀꯅꯥꯗ ꯇꯥꯏꯅꯅꯤ? ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯤ, ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯔꯛꯅꯕꯅꯤ, ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ, ꯊꯕꯛꯇꯨꯝ ꯁꯨꯁꯤ, ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯁꯨꯔꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯏ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯀꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯛꯂꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯈꯥꯔꯣꯟꯒꯤ ꯂꯩꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯪꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯪꯅꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯧꯕꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯔꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯗꯣꯜ ꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ: ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯆꯦ, ꯏꯆꯦꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯐꯪꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟꯃꯛ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯅꯤꯡ ꯅꯈꯥ ꯇꯧꯒꯅꯨ, ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯕꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ, ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ, ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯟꯅꯥꯏꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯎꯀꯣ, ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯎ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦ ꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯃꯤꯔꯝꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯄ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯌꯨꯝꯂꯛꯇ ꯀꯩꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯨꯕ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯦ, ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯋꯥꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ: ꯀꯔꯥꯏꯗꯕꯨ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯂꯣꯠꯀꯦ ꯌꯧꯅ ꯂꯣꯠꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯅꯪꯕꯨ? ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯧ ꯁꯛ ꯎꯗꯕꯗ ꯂꯩꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯝꯃꯨ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅೋ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯥꯎꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯩꯔꯔꯣꯏ, ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯨꯝ ꯇꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯔꯣꯝꯗ ꯍꯧꯕ ꯍꯩ ꯔꯥ ꯈꯔ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯀꯨꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯎꯃꯪꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯃꯪꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯖꯩ: ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯨꯕ, ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯣꯇꯣꯟ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯈꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ, ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ: ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ, ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦꯍꯒꯤꯅꯤ, ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯁ ꯏꯁ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ
ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯊꯤꯖꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯖꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ꯫ ꯁꯠ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯕꯦꯟꯗ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅꯒ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯠꯈꯤꯕꯒ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ, ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯖꯨꯠ ꯆꯥꯗꯣꯔꯤꯒꯦ? ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯪꯉꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯠꯅꯕ ꯇꯧꯏꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯛꯇꯩ ꯈꯣꯡꯐꯥꯎ ꯃꯨꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ, ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯈꯔ ꯂꯣꯠꯂꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯩ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯗ ꯌꯦꯡꯅ, ꯏꯆꯦꯍꯜ, ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯊꯤꯔꯛꯏ? ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯩ, ꯅꯪ ꯃꯇꯣꯏꯅꯔ ꯍꯥ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯠꯄꯁꯤ ꯑꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨ ꯅꯪ ꯎꯗꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯠꯄꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯑꯣꯠꯂꯤꯗ꯫ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯀꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ꯫ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯩꯅꯤ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯐꯨꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ, ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯄꯝꯃꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ? ꯂꯥꯏꯅꯨꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯌꯣꯛꯏꯕ ꯍꯥ? ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯊꯕꯛ, ꯂꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ, ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ, ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕꯤꯔꯤꯕ? ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ? ꯂꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯃꯤꯒ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ, ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯅꯦ? ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯝꯍꯦꯜꯂꯤꯕ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, ꯍꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯆꯥ, ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯀꯣ ꯅꯪꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯋꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯂꯥꯏꯅꯨꯔꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯤꯠꯇ ꯃꯁꯥ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ꯫ ꯃꯆꯥ ꯎꯅꯤꯡꯕꯩ ꯃꯆꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯏꯪꯊꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯇꯞꯅ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ? ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯨꯄꯥ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ,
ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕꯣꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯂꯁꯤꯕ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯃꯃꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯣꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯔꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯎꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯣꯔꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯔꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯣꯔꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯀꯩ ꯑꯣꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ